Helo. Helo, Nia Rhosier ydw i, llywydd am ddefus Cymdeithas y Cymod yng Nghymru. A dwi am dweud ychydig heddiw am rai o heddychwyr mawr Cymru. Dyna oedd teitl George F. Davies, beth bynnag. Pawb yn ei weld o fel heddychwyr penna Cymru. A mae'r ddau wrth gwrs yn dyddio o dyddiau'r rhyfel byd cyntaf. Ac mae gyda dipyn o wybodaeth am y ddau ohonyn nhw. Ganed George, Meifod Lloyd Davies, sy'n rhoi enw llawn iddo fo, ar Ebrill y 1880 yn Lerpwl. Yr iengaf o 6 o blant, John a Gwen Davies, Cymru Glan Blwyr, oedd yn aelodau parchus o Gapel Princess Road yn y ddinas. Cafodd George a'i frodyr, Glyn, Frank a Stanley, eu haddysg yn y Liverpool Institute, a oedd yn dra enwog ar y pryd yn debyg. Ond ei dileit pennaf oedd cael mynd i Langyrniw a Dolwyddelan a Phen Llyn ar ei gwyliau bob haf. Dangosodd George gynsyfn mawr bob amser ers dyddiau mebyd dros anffodision cymdeithas, gan drefnu rai o fechgyn clawd Lerpwl, fynd i weithio ar ffermydd yn Llyn. Enghraifft, ei swydd gyntaf oedd fel clerc yn banc Lerpwl yn Water Street, ond oedd o ddim yn hapus iawn yna, cymaint oedd ei hiraeth am ryddid cefn gwlad. Serch hynny, pan yn 80 oed, dyrchafwyd efo'n orchwiliwr Cangen Wrexham o'r banc, a hefyd daeth yn aelod o'r tiriogaethwyr territorials, gyda'i frodyr a'i ffrind gorau Dan Thomas, ond cyn bo hir cyfaddefodd i Dan mewn geiriau teimladwy, a dwi am ddyfynnu rhain, sylwedd olaf fy mod trwy ymuno ar fyddin yn cymhwyso fy hun i gymryd bywyd cydryn, wedi ymddwyn yn groes i ewyllus Duw ac wedi brodychu Crist. Ac wedi hynny, mi roddodd ei holl fywyd i wasanaethu tywysog Llannefer. Ar ŵyl y banc, Awst 1914 cyhoeddwyd y rhyfel mawr. Ac aeth ei ffarwelio a chefnder iddo oedd ar ddyn gadael am y Dardanelles. Derbyniodd lythyr gan y cefnder hwnnw o dryblydd brwydr bai Sylfa yn Awst 1915, yn erbyn arno fan hyn. Mwyn tosteri, cedwch yn golau clir yn ddisglaeth yn y nos ofnadwy hon. Yn sicr, saif Crist, fel erioed, yn golofn rhagwyddol o heddwch ac ewyllus da tuag at ddynion. Wedyn y mis Medi 1915, fi symudodd George i Lundain i fod yn gynorthwywr i'r parchedydd Richard Roberts, Cymro arall, oedd yn ysgrifennydd cyntaf Cymdeithas y Cymod, gan sicrhau swyddfa iddyn nhw yn Bloomsbury, a dweud yn gwbl onest am y mudiad wrth gynrychiolydd y perchnogion. You see, it believes in taking Christianity seriously, even in time of war. Well, atebodd y Cockney, that sounds pretty ominous to me. A dan awdurdod deddf gorfodaeth filwrol, bydd rhaid i Dan awdurdod deddf gorfodaeth filwrol, bydd rhaid i George Davies ymddangos ger bron tribunals, ac wedi bod o lys i lys cafodd ryddhad amodol. Dilynwyd hynny gan gyfnod fel cynorthwywr mewn arbrawf gan Gymdeithas y Cymod, a elwyd y Riverside Settlement ger Melton Mowbray, lle bu ymgais arbennig i ymddiried, nid barnu, criw o fechgyn ifanc am y stywallt o Lundain. Agwedd cwbl newydd tuag at droseddwyr ifanc oedd hwn, achosodd ei brif swyddog y swyddfa gartre ddweud bod holl gyfundrefn carchardau Prydain yn groes i ddeddfau seicoleg. Dioddefodd George Davies trwy fywyd oddi wrth byliau o iselder ofnadwy.
gan wario llawer o amser yn nghefn gwlad Llŷn yn gweithio ar y tir, lle cafodd fawn i'w enaid, ond treuliodd sawl cyfnod mewn carchardai gan gynnwys Wormwood Scrubs, oherwydd ei safiad fel gwrthwynebydd cydwybodol. Does dim amser rwan falle i ddweud rhagor am y gŵr addwyn hwn a dweinid fel heddychwr mawr Cymru, ond mae ei hanes llawn i'w gael yn y llyfr o'r un teitl gan E.H. Griffiths, a'r ail gyfrol yn dwyn y teitl Seraph yr Efengyl Cymru. A trist gofod dweud iddo gyflawni hunan-laddiad yn ysbyty'r meddwl Dimbych ar Ragfyr 16 1949. A gwelir ei fedd yn mynwent dolwyddelan ac mae Cymdeithas y Cymod yn parhau i ofalu am y Meifod. A heddychwr mawr arall o'r un cyfnod y rhyfel byd cyntaf oedd Ethel Davies, hefyd o Sir Drefaldwyn. Ganed Ethel Davies ar Chwefror y 15fed 1894 yn Nghwm Tafolog, Sir Drefaldwyn, ac aeth i ysgol gynradd Dinas Mawrwy, a dim ond yn yr ysgol honno cafodd ei addysgu oherwydd i'w iechyd dorri pan oedd ar fin mynd i ysgol ymadeg Dolgellar. Bu yn harchar am 2 blynedd i gyd yn ystod y rhyfel byd cyntaf fel gwrthwynebydd cydwybodol, gan ddioddef yn enfyd oherwydd ei safiad gwbl digyfronnol fel heddychwr. Rhoddwyd ef mewn gwasgod rwyn, straight jacket, ar un cyfnod mewn carchar milwrol yn y Rwydgrip, a hynny am 6 awr, mai dim ond am 2 awr yn ôl y rheolau yr oedd hynny i fod i ddigwydd. Unwaith pan oedd swyddog milwrol yn ei bwnio yn ei arennau, yn byd y garedd hyd at ddagrau, dywedodd i wrtho, mae'n debyg bod gennych wythau fan, a chanlyniad hynny, bu'r swyddog roi'r gorau i'r driniaeth cas, a dweud ei fod yn edmygu ei safiad, yn ewedig gan fod llawer o carcharorion eraill wedi ymostwng i'r drefn yn wyneb ataith o'r fath, yn ein dangos dewrder anhygoel Ethel Davies. Wedi ei ryddhau o'r carchar, meddyliodd am fynd i'r weinidogel ac aeth i goleg y Brifysgol Bangor, lle graddiodd gydag anrhydedd mewn hanes ac athronion, ac wedyn cafodd radd mewn economeg fel is-destun a daeth yn ddargyfreithiwr yn Abertawe yn 1937. A pan dorrodd yr ail rhyfel byd, safod drachefn fel gwrthwynebydd cydwybodol gan gael ei ryddhau'n ddiamod y tro hwnnw. Unwyllgor iawn yn ymddangos yn gyson iawn ar ran gwrthwynebwyr cydwybodol eraill yn y llysoedd milwrol a'r tribunalsoedd lleol a rai apel yn Llundain. Bu ei waith ar y Gymraeg yn llysoedd Cymru yn sail i ddeiseb genedlaethol fawr i hawlio safle swyddogol yr iaith yn holl bywyd cyhoeddus y genedl. Da yw yn gofio ei waith arhoesol wrth i statws ei iaith godi'n raddol y dyddiau hyn. Diolch am ddau heddychwr mawr ac am y braint o gofio ei habell a'i ffyrlondeb i ffordd Tangeri. Fel rhan o prosiect ni Cymru dros heddwch, dwi yn trio casglu be mae pobl yn credu amdan heddwch yn barod, felly dwi am gofyn yr un cwestiwn dwi'n gofyn tha pawb dwi'n dod ar draws, sef beth ydy heddwch i ti? Wel, heddwch i fi, mae o'n rhywbeth mewnol, ysbrydol i fi, oherwydd ges i mo'n hodi mewn teulu neu gartre o heddychwyr, o gwbl oedd yn nhad yn filwr yn y rhyfel byd gyntaf. Felly doedd gen i ddim cefndir o heddychiaeth ac yn gwybod dim am Gymdeithas y Cymod. Ond mi es i gyfarfod crynwyr yn 1978 pan o'n i yn mynd trwy Wel, o'n i wedi cael math o droedigaeth, wedi cael profiad ysbrydol dwfn iawn ac yn teimlo bod fi angen chwilio am grŵp o bobl, nid eglwys neu gapel o angenrheidiwr, lle bydden ni'n teimlo mod i'n perthyn ar tai. Ac mi biges i brynu daflen ym Mhabell y Crynwyr
yn rhy cwrdd y crynwyr, fel nhw'n ei dweud, am Gymdeithas y Gymol. A darllen y 5 pwynt oedd yn cael ei galw'n seiliau, sef yr heddwch neu'r tangnefedd sydd yn dod i rwy'n trwy Iesu Grist. Felly dyma dangnefedd mewnol, ysbrydol, yn dilyn tywysog tangnefedd, yn dilyn ffordd Iesu Grist. Darllenes i llawer o weithiau y gwynfydau a teimlo efo'r bobl yma oeddwn ni isio bod felly, a mi ddos i'n heddwch wraig trwy argyhoeddiad dwfn iawn. Felly heddwch tangnefedd ydy rhywbeth y tu mewn i ni, ond hefyd dwi'n sylweddoli dwi ddim i fod i gadw hynna i fi fy hun. Dwi fod i rannu efo pobl eraill a gwneud hynny fedrau i ledaenu'r neges am heddwch a tangnefedd. Pam dwi'n deud y gair heddwch, pwy di'r person gyntaf sydd yn dod i meddwl chi? Iesu Grist. Diolch yn fawr. O ran prosiect ni, Cymru dros heddwch, da ni'n gobeithio trio gael pobl ifanc i cymryd diddordeb, i trio cymryd ymlaen y syniad o heddwch a be maen nhw'n meddwl o heddwch heddiw ac y 100 mlynedd nesaf yn edrych ymlaen. Beth wyt ti'n meddwl yw'r neges fwyaf pwysig trwy wneud hyn? Wel, dwi'n meddwl bod y siampl yn bwysig iawn. Dwi'n meddwl bod pobl ifanc yn cael ei dylanwadu gan y siampl dydyn. A dwi'n meddwl, os dyn nhw'n gweld pobl yn eu cymdeithas nhw sydd ddim yn arddel heddwch a sydd ddim yn gweithio dros heddwch, wel, falle maen nhw'n mynd i deimlo yn gymysglyd, maen nhw angen arweiniad. A dwi'n meddwl mae hwnna'n waith i Gymdeithas y Gymol ac i heddychwyr i gyd, FND a llaw. A dwi'n falch iawn bod Cymru dros heddwch rwan yn bod ac yn mynd i roi'r arweiniad yma gobeithio iddyn nhw. A dwi'n gobeithio mae yna bobl ifanc wrth gwrs wedi bod yn diweddar yn does efo Gymdeithas y Gymol yn Berlin. A maen nhw wedi dod nôl yn llawn brwdfrydedd i weithio dros heddwch. A dyna'r ateb dwi'n meddwl ydy cael enghreifftiau da gan bobl hun mwyn i'r bobl ifanc yma ddysgu oddi wrthyn nhw a bod yn barod i ofyn cwestiynau ynglyn â'r ffordd tangnefedd. A'r cwestiwn diwethaf dwi'n gofyn wrtho pawb, beth ddoth cynta? Y ciw ia neu'r wy? Wel, fel dwi wedi dweud yn barod i fi, darllen y seiliau yma, seiliau Cymdeithas y Cymod a luniwyd yn 1914, wrth gwrs ar ddechrau y Rhyfel Byd cyntaf. Ac felly y seiliau Cristnogol ddoth yn gyntaf ac wedyn yr argyhoeddiad bod Duw am i ni weithredu. Diolch yn fawr.